Administrator wa kiama kia UDS Sorongo rwa gusiasili takale bundieki itiko ria rero nigakwanira chinkumi chigendete ime ya gusibune kiama kia UDA tigirigo chia ko rwa mabaka y'abantu kuranira ebirogo byonsi asengencho yobwamo gwe serikali ya broad-based egani gatebune kiama kia UDA igo kera chie kubeka boroniriri hase ebirogo byonsi ime ya gusi kurwa somo gavana wikase habo MCA na koboli bali bakoliye ebirogo kwerobeli elikwelikia Kale bondieki nche no administrator we kiama kia UDA gagusi rero igona acha nkwane na abagusi ba minto abana chama bane ba UDA elinde mbate ya mangana abera atatu sababu abange babo banga approachiri bankwaneire bakomboli ngambate to kobolie ebirogo awo kuru kiama gitu kia UDA kuru MCA kuru MCA obo jumbe obo governor obo senator lakini ndende banyolre concerning UDA inga yamuire nga bono broad based tobate ko rugusi ntoko beka abantu bande birogo tokore zoning ntagete ko batebiga nga as a party ntora ikase togo kwanira nga ntotagete nga bono ntori ko beka monto kerogo kende yonsi yako ero mwaka 2022 etwarengo opposition lakini gusiga igago se Kisii County we were able ko beka abantu bonse pie birogo ko robo MCA obo governor na gochigoro so ntaite ko batebye nga abantu ba minto bali boko lyebirogo ao kurwa se kiama gitu kia UDA tintageti mutwale bonde bwensi yakogera as a party intotagete toire birogo ebinge gekogera antunintu single majority party ebwate birogo ebinge gusiga byo bojumbe so ntoka comment birogo ebiro kurwa se birogo binde mbake birogo binde go chigole binge kurwabu ntotagete konyoro mugavana o UDA ase county ya Kisii ntotagete konyoro mo senator kurwa sikiama kia UDA se county ya Kisii na abanda abange including obo women rep wanonko basabanga enga kiyeiga inwe bange join ekiama ligie birogo motagete ko ligia so that ne chigo ikenga kinga to igwane kwanyora nga to ko igwana tora strong party tali to ko igwana tabu ati bantu bakoliye birogo ense yeiga ebyama binde byonsi emu yae no koliyo borai so ekiama gitu kia UDA igonko enikare jinga ntora ikirase togoteba nga bono ntoliko beka kerogo ase montogete ntoliko beka chama itoliko beka kerogo geita ase obogavana so bo senator so far itotaite kiama gitu kebe strong because gusiga iga UDA nere more popular than ebyama binde so egegoteba kana nga kiama gitu ngekobeka monta asegete eyunte teko batebing obuno bokora nande ntora ikiraiga as a party so we are planning to have ebyongozi koru chinsamo chonsi pitia gusi bakobuli birogo bya UDA go chakiranse go chigoro so ngo batebinga genderera inu nchua so bonge toisaranse torosie party yaito elinde toiro borai wa gusiga iga